Shalom saudara-saudara sekalian. Shalom, liebe Gemeinde. Hari ini kita akan membahas, merenungkan dari Matius pasal yang kelima, Die heutige Andacht ist entnommen von Matthäus 5, ayat 13 sampai dengan 16. Vers 13 bis 16. Saya akan membacakan di dalam bahasa Indonesia nanti, terus kemudian terjemahannya juga boleh dibacakan. Kamu adalah garam dunia, jika garam itu menjadi tawar, dengan apakah ia diasinkan? Tidak ada lagi gunanya selain dibuang dan diinjak orang. Kamu adalah terang dunia, kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi. Lagi pula orang tidak menyalakan pelita lalu meletakkannya di bawah gantang, melainkan di atas kaki dian, sehingga menerangi semua orang di dalam rumah itu. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. Ich lese vor, ihr seid das Salz der Erde. Wenn aber das Salz fade wird, womit soll es wieder salzig gemacht werden? Es taugt zu nichts mehr, als dass es hinausgeworfen und von den Leuten zertreten werde. Ihr seid das Licht der Welt. Es kann eine Stadt, die auf einem Berge liegt, nicht verborgen bleiben. Man zündet auch nicht ein Licht an und setzt es unter den Scheffel, sondern auf den Leuchter. So leuchtet es allen, die im Hause sind. So soll euer Licht leuchten vor den Leuten, dass sie eure guten Werke sehen und euer Vater im Himmel preisen. Lasst uns beten. Tuhan berkatilah perenungan pada hari ini. Herr, segne die heutige Andacht. Tuhan, nolong kami untuk bisa mengerti ayat yang sederhana ini, Hilf uns, diesen simplen Vers zu verstehen. Terutama supaya kami juga bisa melakukannya di dalam keseharian kami. Besonders, dass wir es auch tun können in unser täglichen Leben. Berkati hamba-Mu yang akan menguraikan, berkati juga untuk para penerjemah. Segne dein Knecht in der Auslegung und die Übersetzung. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Im Namen Jesu Christi beten wir. Amin. Amen. Nah, saya tidak mengikuti ini ya, pilihan ayat menurut kalender gereja pada hari ini. Die heutige Andacht ist nicht von der Tageslosung entnommen. Ya, kalau kita mengikuti kalender gereja ya, ini expectedly harusnya ini adalah khotbah tentang cerita-cerita post resurrection ya. Denn nach der Tageslosung wäre heute eigentlich Predigten über die Zeit nach der Auferstehung. Ya, post resurrection story misalnya seperti Thomas yang ragu-ragu itu, atau dua orang yang berjalan ke Emmaus. Zum Beispiel Thomas, der zweifelte, und die zwei Jünger, die nach Emmaus unterwegs waren. Ya, tapi kita hari ini mengambil dari perikop yang tadi kita sudah baca. Stattdessen haben wir es von Matthäus Evangelium genommen. Saya percaya bagian ini bukan bagian yang asing ya untuk kita. Maksudnya ini ayat yang cukup terkenal. Und ich glaube, die Verse sind uns bestimmt nicht fremd. Di dalam perspektif dari Injil Matius, bagian ini, perikop ini ya, garam dunia dan terang dunia, tentu saja nggak bisa dipisahkan dari sabda bahagia sebelumnya ya. Und in der Perspektive von Matthäus Evangelium kann man diese Worte über Salz Ya, und kita Licht bisa tentu nicht saja trennen. menafsir perikop ini secara independen, ya bisa juga sih memang. Man kann sie natürlich auch frei interpretieren. Tetapi saya pikir ini di dalam pikiran Matius ini kan semuanya menjadi satu kesatuan deh, dari khotbah di Bukit. So kita bisa mengaitkan antara perikop ini dengan perikop sebelumnya. Und doch ist es im Matthäus-Evangelium eng verbunden mit dem Kapitel davor, die Seligsprechung, die Bergpredigt. Apa artinya menjadi garam dunia? Apa artinya menjadi terang dunia? Was bedeutet es, Salz oder Licht der Erde zu sein? Ya, tidak lain tidak bukan ya, seperti yang dibahas di dalam sabda bahagia sebelumnya itu ya. Es ist nicht anders als das, was in der Bergpredigt gesprochen wurde. Beatitudes. Ya. So, jadi saya kalau kita melihat ini di dalam flow dari Matius itu, ya kita bahkan melihat koneksi yang paling dekat itu yang dengan penganiayaan itu ya. Und hier sieht man die engste Verbindung eigentlich mit der Unterdrückung oder das Leiden. Ya, bukan cuma sekedar penderitaan, tapi penderitaan karena kebenaran. Ya. Nicht nur das Leiden, sondern Leiden wegen der Wahrheit. Because of righteousness, ya. Juga di dalam ayat yang berikutnya itu dikatakan karena aku, maksudnya karena Kristus ya.
Maksudnya penderitaan karena Kristus. So ist es auch im nächsten Vers, dass es durch oder wegen Christus leidet. Saya pikir ini bisa langsung menjelaskan ya, itu garam. Garam itu kan memang larut ya untuk bisa memberi rasa gitu. Und das erklärt eigentlich schon direkt, was Salz ist, denn Salz löst sich auf, um Geschmack zu geben. Betul. Kita kalau di dalam kehidupan ini kita nggak mau dissolve, kita nggak mau larut ya, sulit ya untuk memberi rasa gitu. Aber wenn wir selber im Leben nicht bereit sind, sich aufzulösen, können wir nicht diesen Geschmack Akan geben. ada kesulitan ya untuk memberikan taste, memberikan rasa gitu. Beziehungsweise hat man Schwierigkeit, dieses Geschmack zu geben in die Welt. Ya, secara natur kita yang lemah, kita kepinginnya sih hidup ini kalau bisa utuh gitu ya, nggak usah ada pemecahan terjadi, apalagi sampai mesti larut gitu. Denn aus der Natur aus wollen wir eigentlich unser Leben im Ganzen behalten. Wir würden ungern das auflösen, vor allem nicht vollständig auflösen wie Salz. Ya, hidup yang nggak perlu ada pengorbanan gitu maksudnya, saudara. Beziehungsweise ein Leben ohne Aufopferung. Makanya di sini bukan kebetulan ya waktu dibicarakan tentang garam dunia ini ya, garam itu yang tidak menjadi tawar, ya ini adalah orang-orang yang berani menderita karena nama Kristus. Und deshalb ist es hier kein Zufall, dass über die Salz der Erde gesprochen wird, nämlich das sind die Menschen, die bereit sind, sich Mungkin kalau aufopfern zu kita Christi. kurang mengerti konteksnya, kita bisa seperti agak bingung ya, kok bisa ada garam menjadi tawar itu bagaimana maksudnya itu? Ini apa enggak semacam oksimoron atau gimana ya? Aber wenn man den Kontext nicht versteht, würde man sich wundern, wieso kann Salz fade werden? Ist das ein Oxymoron, dass sowas passieren kann? Ya, ini kalau dia nggak salty ya berarti dia bukan salt gitu kan ya? Maksudnya gimana ya? Salt tapi nggak salty kan nggak bisa ya gitu maksudnya ini. Kontradiktion. Denn wenn es nicht salzig ist, dann ist es halt kein Salz. Salz ist salzig. Also deshalb ist es ja ein Widerspruch in sich. Tetapi waktu di dalam ini ya pada zaman Yesus itu memang yang disebut garam itu bukan seperti kayak garam kita sekarang gitu. Aber zu Zeiten Jesu ist halt das Salz nicht so, wie wir es heute kennen. Ya di dalam generasi kita ya ini ya sodium klorid gitu ya yang sudah beres yang murni itu yang disebut dengan ini salt gitu kan ya. Denn zu unserer Zeit ist es dieses Sodiumchlorid, was halt schon Salz ist. Tapi di dalam zamannya Yesus ya ini ada campuran-campuran mineral-mineral yang lain gitu. Aber zu Zeiten Jesu gab es da unterschiedliche Vermischungen von anderen Mineralien. Bisa saja ternyata ntar setelah kemudian dibersihkan, ternyata ini nggak ada sisa yang betul-betul bisa dipakai gitu. Dengan kata lain, ini adalah ya useless gitu sebetulnya karena nggak ada garamnya. Gitu. Denn da konnte es noch passieren, dass nachdem sie das gereinigt haben, dass plötzlich gar nichts Brauchbares mehr dabei jadi ini war. Kelihatannya sih putih seperti garam, tapi setelah terus kemudian dibersihkan, ternyata nggak ada juga garamnya sebetulnya. Dass es halt aussieht wie Salz und weiß ist, aber nicht salzig war. Ya, jadi saudara mengerti di sini waktu dikatakan garam itu menjadi tawar ya. Dengan apakah ia diasinkan? Und so kann man verstehen, wenn Salz fade wird, womit soll es wieder salzig gemacht werden? Ya, nggak ada lagi memang gunanya seperti dikatakan di sini ya, selain dibuang, diinjak orang, ya sudah, berarti ini nggak berguna, berarti totally useless, ya sudah, dibuang saja. Und es stimmt, dann taugt es halt nichts, dann wird es weg hinausgeworfen und zertreten, es ist unnützlich. Terus jangan lupa waktu kita memikirkan tentang ini ya, tentang rasa di sini, waktu kita bicara tentang taste di sini, waktu kita bicara tentang rasa asin dan sebagainya. Ini sebetulnya lebih ya berkaitan dengan dimensi estetik ya, ini dimensi estetik. Und man darf nicht vergessen, dass wenn wir hier über Geschmack salzig sprechen, dann hat es ja eine Dimension der Ästhetik. Jadi ada certain keindahan ya saya di sini. Kita bicara tentang keindahan, ini kan bicara tentang panca indera juga, maksudnya yang merasakan ini juga adalah lidah gitu. Wir sprechen hier tatsächlich um eine Ästhetik, eine Schönheit,
Denn um Salz Ya, zu schmecken, ist es beauty yang halt, dibahas di dalam Alkitab ini perspektifnya berbeda sesuai dengan beauty yang diajarkan di dalam dunia tentu saja ya. und doch ist die Schönheit, dass die Bibel uns lehrt, anders als die Schönheit von der Welt. Ya, kalau mau lihat true beauty, lihatlah Kristus yang menderita di atas kayu salib, itu beautiful. Denn wenn man die wahre Schönheit sehen will, dann muss man Christus sehen am Kreuz. Das ist die wahrste Schönheit. Tapi kalau kita melihat dari perspektif dunia yang kelihatan, ya kita nggak akan melihat itu sebagai beauty. Even ayat firman Tuhan ada yang mengatakan buruk rupanya sampai kita ini orang itu nggak menginginkan dia. Gitu. Aber von der Perspektive der Welt ist da keine Schönheit zu erkennen. Ein Bibelvers sagt sogar, dass die Welt sagt, das ist schrecklich. Ya, mukanya itu buruk ya, mukanya itu buruk dari Yesaya ya. Demikian mukanya itu buruk sampai kita itu tidak menginginkannya. Das ist der Vers von Jesaja, das spricht, dass das Haupt oder das Gesicht Ja, nicht schön ist, dass man saudara das bisa, ablehnt. ya kalau saudara apa ini ya, di dalam Yesaya 52 ayat 14 ya, kalau kita mau baca ayatnya. Da steht in Jesaja 52, Vers 14. Verse 14. Seperti banyak orang akan tertegun melihat dia begitu buruk rupanya, bukan seperti manusia lagi dan tampaknya bukan seperti anak manusia lagi. Viele werden erstaunt werden, dass er nicht gut aussieht und dass er nicht mehr wie ein Mensch aussieht und ihn ablehnt. Ya, saudara melihat di dalam keadaan seperti ini, ya nggak ada yang beautiful kalau menurut dunia. Und in dieser Situation erkennt die Welt nichts Schönes dabei. Sama ya, kalau kita balik lagi kepada tadi, Sabda Bahagia yang ke-8. Und so ist es auch in der 8. Seligsprechung, in der Bergpredigt. Ya, dari perspektif dunia nggak ada yang indah dengan orang yang menderita, termasuk juga menderita karena Kristus, yaitu namanya diskriminasi agama gitu ya, sampai terjadi penganiayaan. Apa nih yang indah? Denn von der Weltperspektive ist dabei auch nichts Schönes zu erkennen, dass jemand leidet für Christus. Sogar es ist ja eigentlich Unterdrückung und Diskriminierung. Di sini saya waktu kita membicarakan tentang taste ya, yang memberi rasa gitu ya, flavor dan sebagainya. Ya kita bicara indeed ini dimensi estetik, tapi yang pasti ini bicara heavenly estetik, bukan worldly estetik ya. Und so ist es, dass wir hier, wenn wir über Geschmack sprechen, wir tatsächlich über Schönheit und Ästhetik sprechen, aber die himmlische Ästhetik, nicht die weltliche Ästhetik. Ya, jadi sekali lagi saya memberi rasa dengan bagaimana ya waktu dia itu dissolve itu tadi, waktu dia larut, waktu dia mengorbankan dirinya karena Kristus. Und wie kann man dieses Geschmack geben, indem man sich auflöst für Christus? Tentu saja kita juga bisa menafsir metafor garam ini di dalam pengertian yang klasik ya, di dalam pengertian yang umum. Natürlich kann man die Metapher von Salz auch in einem klassischen Sinne interpretieren. Yaitu di dalam pengertian dia ada daya preservatif ya, ini apa mengawetkan atau menunda pembusukan itu ya. Und zwar, dass das Salz ja die Kraft hat, zu verhindern, dass etwas schlecht wird oder zu preservieren. Ya, dunia ini pada akhirnya akan hancur anyway, saya betul seperti dikatakan oleh Alkitab ya. Tapi kehadiran garam ini ya menahan pembusukan itu. Gitu. Denn die Welt wird vergehen und zerstört werden, das kann man nicht verhindern. Aber durch dieses Salz wird das hinausgezögert, dieser Prozess. Ya. Ya, tapi yang pengharapan yang lebih lagi itu adalah kalau ada orang-orang yang ya bisa dimenangkan di dalam ini sehingga tidak ikut membusuk dan rotten bersama dengan dunia. Aber die größte Hoffnung ist doch, dass in diesem Prozess Menschen gewonnen werden können, die halt nicht mit der Welt zerstört werden, sondern gerettet werden. Metafor garam ya ini disertai dengan metafor terang ya, sebetulnya ini almost synonymous lah ya, secara apa ini namanya secara message-nya gitu. Und die Metapher von Salz wird hier begleitet von der Metapher des Lichtes und eigentlich ist das fast ein Synonym, das ist fast das Gleiche. Ya, almost synonymous, same message, though metafornya ya ini
different lah memang ya. Ini metafor yang berbeda. Es ist die gleiche Botschaft und doch sind das zwei unterschiedliche Metaphern. Ya, kalau kita membicarakan tentang light, ya, membicarakan tentang terang, ini ya orang dengan adanya terang, orang itu bisa menemui jalan, mendapatkan jalan, ya. Segala sesuatu itu tampak nyata, jelas. Denn in der Metapher des Lichtes, das Licht führt dazu, dass jemand den Weg findet, dass jemand klar sehen kann und erkennen kann. Ya, sebaliknya kegelapan di dalam hal ini ya, kegelapan itu membuat orang itu tersandung, membuat orang itu tersesat. Und im umgekehrten Sinne ist die Dunkelheit führt dazu, dass jemand stolpert oder Waktu verirrt. dikatakan di sini kita ini adalah terang dunia ya, kamu adalah terang dunia ya, mempunyai apa ini range of meaning, bedeutung spektrum ya, seperti yang kita tadi baru katakan ya. Und so hat das dieses Bedeutungsspektrum, dass man hier sagt, du bist das Licht der Erde. Ya, dunia ini adalah dunia yang tersesat, dunia yang nggak mengetahui jalannya di dalam kegelapan. Denn die Welt ist eine Welt, die sich verirrt hat in Dunkelheit. Dan panggilan saudara dan saya sebagai orang yang percaya, sebagai orang yang mengenal Kristus, sang terang dunia. Und unsere Berufung als die, die Jesus Christus kennen, als Licht der Welt ist, adalah untuk menunjukkan jalan yang benar ini kepada orang yang nggak memiliki terang. Es ist diesen Weg den Leuten zu zeigen, die dieses Licht nicht kennen. Menunjukkan Kristus terang yang sejati itu. Christus zu zeigen, dieses wahre Licht. Karena menurut Alkitab, orang yang tidak mengenal Kristus itu hidupnya pasti akan tersesat, dia nggak bisa melihat. Denn nach der Bibel leben die, die Christus nicht kennen, bestimmt in Dunkelheit und verirren sich. Oh, dia bisa saja highly successful secara takran atau secara penilaian dunia, ya. Sie können nach weltlichen Maßstäben erfolgreich sein. Ya, tetapi hidupnya tetap sia-sia di dalam hal ini ya, karena dia tidak menemukan tujuan hidup yang sesungguhnya. Und doch ist ihr Leben sinnlos, weil sie nicht den wahren Sinn des Lebens begriffen haben. Ya, ini ada satu buku bestseller ya, buku sedang beredar ya, ini ya judulnya pakai kata yang 4 huruf itu yang saya nggak usah sebut ya. Und es gibt einen Bestseller mit 4 Buchstaben, die ich jetzt hier nicht erwähnen müsse. Ja, ini judulnya The Subtle Art of Not Giving a F-word itu ya. The Subtle Art of Not Giving a 4 Wörter mit F. Ya, menarik ini buku seperti ini bestseller ya, dan isinya apa ya sebetulnya gitu. Und interessant, dass so ein Buch Bestseller sein kann. Was ist denn der Inhalt davon? Ya, salah satunya ada banyak hal sih ya ini ya, tapi salah satunya adalah ya inilah Pak. Terima saja, memang kalau hidup itu nggak harus ada tujuannya, nggak apa-apa. Kenapa hidup selalu harus ada apa ya ini? Tujuan lah atau apa, purpose lah dan sebagainya. Und es gibt zwar viele Punkte, aber einer davon ist es halt einfach zu akzeptieren, dass es kein Ziel oder Sinn gibt im Leben. Ya, ngapain kita jatuh kepada idealisme yang nggak ada perlunya seperti ini gitu. Die Frage, warum wir in diesen Idealismus reinfallen, die wir nicht brauchen. Misalnya saudara merasa sedih karena saudara merasa hidup saudara nggak special gitu ya. Terus jawabannya adalah, lah kenapa lu mesti special juga gitu. Zum Beispiel die Frage, wenn man traurig ist, weil man merkt, dass man nicht besonders ist, dann die Frage, ja, warum denkst du, du musst besonders sein? Ya, jadi ini ya, semuanya di sini direlativisasi gitu ya. Ya sudahlah, kamu terima saja. Memang keadaan hidup itu seperti ini gitu. Kamu kok jadi malah punya aspirasi yang kelewat tinggi gitu ya, meaning of life lah, tujuan apa, nanti malah akhirnya jadi kecewa gitu. Das ist dann immer so der Weg des Buches, einfach immer zu sagen,
dass man da nicht nach Sinn nachfragen muss, oder höhere Aspirationen hat, dass man einfach Ya, akzeptieren soll, wie es saya ist. bukan sedang mengencourage saudara untuk baca buku ini, by the way, bukan, ini cuma contoh saja gitu ya. Ich will euch nicht ermutigen, dieses Buch zu lesen, das ist jetzt nur ein Beispiel. Tapi poinnya saya justru precisely di sini kita percaya dari prinsip Alkitab, kalau orang itu nggak mendapatkan terang di dalam kehidupannya, ya dia betul sih, seperti dikatakan di sini, pelan-pelan dia bisa reconcile dengan darkness. Gitu. Aber das ist gerade der Punkt, dass wenn jemand nicht dieses Licht der Bibel hat, dann wird jemand halt mit dieser Dunkelheit Freundschaft binden. Nah ini yang menakutkan deh, saya sebetulnya orang itu membutuhkan terang, tapi dia merasa oke-oke saja dengan nggak ada terang gitu, karena sudah get used to it. Ya sudah gitu, memang mesti begini. Und das ist ja gerade die Gefahr, dass der Mensch ja Licht braucht, aber sich an die Dunkelheit so gewöhnt hat, dass er dieses nicht mehr bemerkt. Maka sekali lagi, saya inilah panggilan saudara dan saya ya. Kita yang mengenal terang yang sejati, yaitu Yesus Kristus. Kita menyatakan, menyaksikannya juga bagi mereka yang lain. Und das ist nochmal gerade unsere Berufung, die Christus kennen, das auch zu zeigen für andere Menschen. Dan perhatikan saya bahwa ini ya, waktu kita menyaksikan terang ini ya, kita bukan menyaksikannya itu secara individual, tapi ini bicara tentang apa ya, efek komunal gitu ya, kesaksian bersama-sama. Und indem wir das bezeugen, bezeugen wir das nicht im Individuellen, sondern als eine kommunale Zeugnis, was sie ausgeben. Ya, karena begini saya, kalau saudara melihat ini di dalam ayat ke-15 kan, ini dikatakan orang tidak menyalakan pelita lalu meletakkan di bawah gantang, kita sudah baca tadi ya, melainkan di atas kaki dian sehingga menerangi semua orang di dalam rumah itu. So steht, Maaf, saya salah baca, bukan yang 15 saya, yang 14 maksud saya. Kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi ya. Kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi. und so steht es in Vers 14, ihr seid das Licht der Welt. Es kann eine Stadt, die auf einem Berge liegt, Jadi, nicht sudah verborgen pernah bleiben. melihat ya gambaran ya biasanya inilah katakanlah ya, ya mulai agak sore malam gitu ya, ini kota yang di daerah yang agak tinggi gitu. Lalu terus kemudian ada lampu nenek, saudara tahu di situ kan ya, ada kesaksian ya daripada kota itu, bahwa kota itu adalah kota yang hidup gitu kan saudara. Das kennt man bestimmt selber, dieses Bild zu Sonnenuntergang, wenn eine Stadt auf einem Berg oder Hügel steht, dass man das sieht vom Weiten. Das ist ein Zeugnis, dass es da eine Stadt gibt, ein Leben gibt auf diesem Berg. Ya, maksudnya saudara nggak akan imagine, membayangkan ini kota terus kemudian ada satu lampu saja begitu misalnya, terus kemudian oh itu ada kota gitu ya karena ada satu lampu ya, ini kan nggak banget lah ya, pasti enggak lah. Denn man würde ja nicht denken, dass in der Stadt eine einzige Lampe leuchtet und man denkt, ach so, da ist eine Stadt. Es geht ja nicht um diese eine Lampe bestimmt. Ya, waktu di sini pakai another sub metafor di dalam hal ini kota gitu ya, kota yang terletak di atas gunung. Jelas di sini ya menunjuk kepada kesaksian terang ini secara komunal ya. Ini bicara tentang corporate effect dari light yang disinarkan itu. Und so ist es dieses Sub-Metapher, das hier genommen wird, diese Stadt, dass es ein kommunales Zeugnis ist, dass es ein Gemeinschaftsprojekt ist. Ya, maka itu saya di dalam hal ini ya, alangkah pentingnya persekutuan Kristen itu. Und hier sieht man, wie wichtig diese christliche Gemeinschaft auch ist. Karena kalau kita nggak ada fellowship ya, kita sulit ya saya menjadi terang single single lighter, bukan single fighter, single lighter gitu ya. Sulit ya saya. Denn ohne diese christliche Gemeinschaft ist es schwer, halt dieses Einzellicht, also nicht Einzelkämpfer, aber Einzellicht zu sein. Makanya dengan hidup di dalam komunitas, ada persekutuan dan sebagainya, kita jadi bisa menyaksikan terang itu ya di tengah-tengah dunia ini. Und indem man in dieser Gemeinschaft lebt, kann man gemeinsam dieses Licht bezeugen in dieser Welt. Saudara bukan menyaksikan Kristus itu secara pribadi ya, tapi secara communally. Kristus ada di tengah-tengah komunitas ini.
Denn wir bezeugen Christus nicht als Individuum, sondern in dieser Kommune, dass Christus in dieser Gemeinschaft drin ist. Ya. Lalu kemudian di dalam bagian berikutnya yang tadi ini ya, Pak Kitin saya salah baca di 15 di sini dikatakan memang ya orang memang nggak menyalakan pelita lalu ditaruh di bawah gantang ya. Ini saya pikir message-nya jelas sekali dalam hal ini ya. Und was wir eben auch gelesen haben, Vers 15, man zündet kein Licht an und setzt es unter einer Scheffel. Ich glaube, das ist auch ziemlich klar, die Botschaft hier. Maksudnya ini sesuatu yang absurd ya, saya kalau lem ini terus kemudian disembunyikan di bawah gantang gini ya. Ini kan absurd ya. Jadi orang untuk apa ya terus kemudian? Denn das ist etwas komplett Absurdes, wenn man Licht anmacht und es unter eine Scheffel tut. Ya. Ini apa kadang-kadang kita di dunia modern ini saya apa lampu ada banyak dekorasinya ya sampai akhirnya dengan dekorasi tutupannya lampu itu reduce lampunya bisa sampai nggak tahu lah mungkin 30% atau even more kali ya 40% gitu. Saya ada lampu di rumah itu apa payungnya tutupannya saya copot saya meskipun ya secara dekoratif lebih jelek sih tapi paling nggak nyalanya bisa lebih terang. Aber wir in unserer modernen Welt haben es eher so, dass wir so viel Licht haben und dass wir mit den Lampenschirmen so viel Licht wieder wegnehmen, also dass fast 30% des Lichtes nur zu bemerken ist. Ich zu Hause habe bei mir halt meinen Lampenschirm eher entfernt, damit es wieder hell ist, auch wenn es nicht so schön aussieht. Ya, karena kita perlu lampunya, kita bukan perlu dekorasinya gitu ya. Kita perlu ada terangnya sebetulnya gitu. Denn wir brauchen ja eher das Licht und brauchen nicht die Dekoration. Ya, di dalam zaman Yesus ya lampu ya pasti bukan untuk dekorasi memperindah apa basket ini gantangnya supaya ada apa ini ya certain aura cahaya atau apa. Ya pasti bukan itu. Und zur Zeit in Jesus war das Licht bestimmt nicht da, um als Dekoration zu dienen, um es schön zu machen in dem Haus. Nein. Jadi intinya apa saya sekali lagi ya message-nya di dalam kalimat ini gitu. Also was ist hier nochmal die Botschaft in diesem Satz, in diesem Vers? Ya, sudah mesti hati-hati dengan penekanan ini ya, pengejaran kekudusan tapi yang cuma sifatnya itu private gitu ya. Private individual holiness gitu ya. Ini seperti kayak meletakkan apa ya? Meletakkan lampu di bawah gantang itu tadi gitu. Das ist, dass man vorsichtig sein muss, indem man dieses Streben nach Heiligkeit nur im Privaten, im Geschlossenen macht, so wie das Licht, das man bedeckt unter der Scheffel. Panggilan kita itu ya oke lah, ada aspek personal holiness boleh, tapi ini sesuatu yang kemudian dinyatakan ya, kita menyaksikan ya, itu mesti ada certain public exposure ya di dalam hal ini gitu. Natürlich gibt es dieses persönliche Heiligkeit, wonach man streben muss, aber das wird trotzdem bezeugt in einem öffentlichen Orang Raum. mungkin ini ya ada mempertentangkan bagian ini ya, nggak tahu saudara spontan bisa teringat dengan ini. Loh katanya kita keagamaan kita nggak boleh di depan umum untuk dilihat orang. Nah, di sini kok justru malah encouraging public exposure, jadi sebetulnya yang mana? Man sagt vielleicht, Moment mal, ist das nicht ein Widerspruch? Weil eigentlich sagt man ja, man soll nicht seine Religiosität vor anderen Menschen zur Schau stellen. Wieso sollen wir nun im öffentlichen Raum das gerade bezeugen? Jadi seperti kayak dua bagian itu kok bertentangan gitu ya? Sind diese zwei Sachen kein Widerspruch? Nggak ada kontradiksi saya di sini. Und tatsächlich gibt es hier keinen Widerspruch. Yang dimaksud di dalam waktu Yesus mengajar tentang ini ya, berdoa, berpuasa, memberi sedekah itu ya, do it in hiddenness, bukan untuk di show off. Was Jesus spricht, ist über das Fasten und Opfergabe geben, dass man das im Privaten macht, bukan ini ya, giving alms actually gitu. Ohne ya terus kemudian ya itu bukan untuk di show off betul gitu ya di dalam hal ini. Tapi di sini waktu dikatakan di sini ini terbuka, terekspos ya. Kenapa kita bisa mengatakan tetap tidak bertentangan? Gitu? Und hier steht aber, dass man das im Öffentlichen tun muss. Und wieso ist das kein Widerspruch? Karena begini saya, lampu yang atau terang yang bersinar ada public exposure itu ya. Kita nggak ada motivasi untuk show off.
Ini bukan in order to impress others atau apa gitu, bukan. Denn wir tun es in der Öffentlichkeit nicht, um anzugeben. Wir versuchen nicht, andere damit zu beeindrucken. Ya, jadi saudara bersih ya di dalam hal ini, motivasinya bukan mau boosting, bukan mau mengejar vain glory gitu. Denn die Motivation ist klar, man macht es nicht, um anzugeben, um Ruhm für sich Jadi zu nggak ada bekommen. masalah sebenarnya dengan public exposure di sini ya, as long as sekali lagi itu tadi ya, motivasinya kita bukan mau mempertontonkan itu tadi. Und deshalb ist es ganz klar, dass das kein Angeben ist, weil man die Motivation klar ist. Ya kita orang Kristen ini indeed dipanggil untuk hidup di public life ya, public domain, public arena. Denn wir als Christen sind berufen, um im öffentlichen Raum zu leben. Ya kalau kita hidupnya hanya tahu di dalam keagamaan kita hanya di dalam wilayah privat, dan ada yang salah sih dengan kerohanian kita. Denn wenn wir unsere Religion nur im privaten Raum ausüben, dann gibt es was Falsches mit uns. Sayangnya sejak Aufklärung, sejak Enlightenment ya, itu seperti kayak orang menempatkan agama itu di wilayah di wilayah private itu. Nur leider ist es so, dass nach Aufklärung gerade die Religion im privaten Raum gestellt wird. Coba saja kalau saudara di jalan gitu ya, tiba-tiba saudara tanya, excuse me, what is your religion? Wah, itu ofensif saya tanya kalimat itu gitu. Versuche es doch selber auf der Straße, jemanden nach seiner Religion zu fragen. Das wäre geradezu offensiv eigentlich. Ya, tapi kalau saudara tanya, how is the weather, nggak masalah ya. Tanya weather nggak masalah. Lalu apalagi what time is it now juga nggak apa-apa, nggak masalah. Saudara tanya waktu ya, tanya weather sekarang ini sebetulnya hari apa sih? Nah ini mulai yang ditanya agak bingung, masa hari aja lu lupa gitu ya. Aber wenn man auf der Straße nach Wetter fragt, nach Uhrzeit, dann ist alles okay, wenn man fragt, welcher Tag ist es. Vielleicht ist er ein bisschen verwirrt, aber es ist okay. Ini ya hal-hal yang berkenaan dengan religion dan sebagainya ini ya biasanya ini di privatize ya, ini ada di personal closet di rumah ya, ini nggak dibawa di public arena. Aber wenn man über Religion fragt, dann denken alle, das ist doch für den privaten Raum, das kann man nicht in der Öffentlichkeit fragen. Nah, tapi yang diajarkan di sini sekali lagi ya, light itu on the hill ya, itu, dan orang nggak meletakkan light itu di bawah gantang, saudara perhatikan. Und gerade das, was hier gelehrt ist, ist doch, dass man das Licht oben stellt und nicht unter einer Scheffel. Jadi seperti dikatakan di sini ya, lalu kalau nggak ditaruh di bawah gantang apa? Melainkan di atas kaki Dian, sehingga menerangi semua orang di dalam rumah itu. Sondern auf den Leuchter, so leuchtet es allen, die im Hause sind, steht geschrieben. Dan sekali lagi orang Kristen itu dipanggil untuk keluar di sini ya, keluar larut sebagai garam dan sebagai terang. Dia juga ada exposure di public life itu tadi, public domain. Nochmals, ein Christ ist also berufen werden, um rauszugehen, um sich aufzulösen und in dem öffentlichen Raum zu sein. Kita jangan malu di dalam bersaksi gitu. Terus kemudian kita anggap ini sesuatu yang seharusnya privat, saya nggak harus menyatakannya di public domain gitu misalnya. Wir sollen uns nicht schämen und denken, das müsste ich eigentlich im privaten Raum besprechen, nicht in diesem öffentlichen Raum, wenn wir Zeugnis ablegen. Paulus mengatakan kalimat yang terkenal ya, I'm not ashamed of the gospel. Saya ini tidak malu karena Injil ya. Und Paulus hat den bekannten Satz gesagt, dass er sich nicht schämt für das Evangelium. Dia memberitakannya, dia menghidupinya, dan dia juga menyatakannya, menyaksikannya di public domain. Er lebt es aus und er bezeugt es auch im öffentlichen Raum. Ya, mungkin akhirnya ntar balik lagi ya, lalu kalau kita menyatakan dalam public domain lalu apa? Nah, ini kita bisa menderita ya, menderita karena righteousness itu tadi. Akhirnya betul kan? Dikonform bahwa saudara memang betul-betul adalah murid Tuhan di sini. Und wozu führt es? Vielleicht führt es dann gerade dazu, dass man dafür leiden muss. Und das bestätigt nochmal, was vorher gesagt wurde.
lebih baik kita dikonfirmasi sebagai pengikut Kristus yang sejati daripada kita menjadi orang-orang Kristen yang pengecut ya, yang ketakutan, yang nggak berani menghadirkan apa yang kita percaya di public domain. Aber besser ist es doch, als Christ zu sein, der bestätigt ist, als Folger Christus zu sein, als ein ängstlicher Christ zu sein. Terakhir saya ayat yang ke-16 di sini, pada akhirnya ya, demikian hendaknya terangmu bercahaya di depan orang ya. Sekali lagi motivasinya bukan untuk apa ya, to show off atau untuk impress others, pasti bukan itu. Und so steht es in Vers 16, so soll euer Licht leuchten vor den Menschen, natürlich nicht mit dem Hintergrund anzugeben oder andere zu beeindrucken. Tapi apa saudara baca di sini ya, supaya mereka melihat, indeed, supaya mereka melihat, betul, melihat perbuatanmu, lalu apa? Melihat perbuatanmu yang baik itu dan memuliakan Bapamu yang di sorga. Sondern wofür, hier steht geschrieben, damit sie ihre guten Werke sehen, also tatsächlich sehen und euren Vater im Himmel preisen. Jadi tujuannya di sini ya, sekali lagi ya, far from apa ya, showing off atau boasting dan sebagainya, bukan memang. Also das Ziel ist ganz weit entfernt von anzugeben. Tetapi supaya Bapa itu pada akhirnya ya mendapatkan kemuliaan. Sondern dass der Vater im Himmel gepriesen wird. As long as motivasi kita itu adalah kemuliaan Bapa ya, boleh dinyatakan gitu ya. Nggak ada yang salah sama sekali dengan public exposure. Solange unser Ziel ist die Herrlichkeit, dass Gott verherrlicht wird, gibt es kein Problem, das in der Öffentlichkeit zu zeigen. Ini apa, public exposure di public domain ini sangat penting ya, karena otherwise bagaimana orang bisa melihat kesaksiannya? Gitu. Gerade ist es wichtig, das im öffentlichen Raum zu zeigen, weil wo sonst sollen sie Menschen das sehen? Nah, selama kita berada dalam dunia, inilah panggilan kita, panggilan saudara dan saya. Und solange wir auf der Welt leben, ist das unsere Berufung. Sekali lagi, kita ini berada di dalam dunia yang gelap, yang nggak mengetahui jalannya. Nochmals, wir sind in einer Welt, die dunkel ist, die ihren Weg nicht kennt. Saudara yang sudah mengenal Yesus Kristus sebagai terang yang sejati, saudara menunjukkan jalan ya dengan hadir juga sebagai terang seperti Kristus. Und wir, die Christus kennen, zeigen den Weg für die. Kita hidup di dalam dunia yang hambar, yang tasteless, yang nggak ada rasa, bahkan penuh dengan kepahitan. Denn wir leben in einer Welt, die fade ist, kein Geschmack, sogar voller Bitterkeit. Dan saudara hadir sebagai garam, ya, saudara memberikan rasa. Und wir sind da als Salz und wir geben den Geschmack. Ya, mungkin kalimat terakhir ya, bukan dari Matius, tapi Paulus pernah mengatakan ya, kata-katamu itu hendaklah jangan hambar, jangan kata-katamu itu hambar. Und zum Abschluss den Satz von Paulus, dass er sagt, möge deine Wörter nicht fade kalau nggak sein. tasteless bagaimana sih? Kata-kata yang nggak hambar, yang ada rasa itu apa sih artinya menurut Paulus? Was sind denn diese Wörter, die nicht fade sind, nach Paulus, die Geschmack haben? Atau kata-kata yang tasty itu yang seperti apa sih? Was sind denn geschmacksvolle Wörter? Nah, kalau sudah baca di dalam konteksnya itu maksudnya adalah kata-kata yang disertai dengan kasih. Und in dem Kontext erkennen wir, dass damit gemeint ist, Wörter, die mit Liebe gesprochen Waktu kita werden. hadir sebagai garam, kita ya bukan memberikan apa ini namanya ya, rasa asin yang terus kemudian hanya sekedar pokoknya asin deh. Kalaupun ofensif ya sudah ofensif gitu ya, karena begini sudah tahu garam itu ya, kalau ketemu dengan luka ya, waduh itu bisa sakit sekali gitu kan ya. Also wir sind als Salz, wenn wir in Salz sprechen, sind wir nicht nur da, um als Salz oder so direkt zu sprechen, wie Salz auf der Wunde oder offensiv zu sein. Lalu terus kemudian atau bukan become more severe, tapi dalam pengertian ini ya, apa itu sakit ya, benar-benar painful gitu ini apa perjumpaan itu. Denn das tut weh, Salz auf der Wunde. Tapi begini di dalam arti bahwa ya gini, kita jangan berpikir ini ya oke dong, kalau tetangga saya sudah tersinggung berarti betul dong saya sudah berhasil menjadi garam, kan saya sudah annoying gitu kan memang garam itu annoying kan, ofensif gitu.
So betul dong, kalau saya annoying sudah berarti menjadi garam gitu. Also denk nicht, wenn ich meinen Nachbar beleidigt habe, werde ich ja gerade bestätigt als Salz. Also wenn der jetzt von mir sich gestört fühlt, habe ich ja meine Tat getan als Salz, denkt man vielleicht. Aber das ist ja nicht. Ya, tapi di dalam arti ini saya seperti yang dikatakan pinjem ini ya pemikirannya Paulus, garam memberikan rasa itu karena ada disertai dengan cinta itu tadi gitu. Sondern so wie Paulus das gesagt hat, mit dem Geschmack, dass man es in Liebe spricht. Ya, saudara melihat di dalam kehidupan Yesus Kristus ya. Yesus Kristus waktu menyatakan kebenaran, dia menyatakan kebenaran dengan cinta. Und das sieht man auch im Leben Jesu Christi, wenn er die Wahrheit sagt, sagt er das in Liebe. Dia bukan kesukaannya memang selalu mau menyinggung perasaan. Oh tidak, saya itu bukan Yesus ya. Das ist nicht, was er am meisten mag, Leute zu Tapi waktu dia menyatakan kebenaran dengan kasih, ini pun juga masih bisa menyinggung ya, membuat orang itu merasa sakit. Nah, disinilah saya baru ya ini justified itu dalam hal ini. Aber doch, wenn er die Wahrheit auch in Liebe ausspricht, fühlen sich die Leute doch gestört. Und das ist doch letztendlich die Bestätigung. Tetapi jangan sampai kita melukai orang lain karena kita ini kurang mengasihi. Aber nicht, dass wir andere verletzen, weil wir zu wenig Liebe haben. Nah, sekali lagi kita bicara metaphor of salt, metaphor of light, kedua-duanya. Kita nggak bisa pisahkan dua ini dari Kristus ya. Also die Metapher von Salz und Licht, das kann man nicht trennen von Christus. Memang kita nggak mendapati di dalam Injil ya, Yesus pernah menyebut dirinya akulah garam dunia, memang nggak ada sih ya. Yang ada akulah terang dunia itu ada gitu. Christus hat zwar nie gesagt im Evangelien, dass er das Salz der Erde ist. Also er hat schon gesagt, dass er das Licht der Welt ist, aber nicht Salz. Tetapi tetap bagaimanapun waktu kita memikirkan bukan hanya light tapi juga kita memikirkan tentang salt ini ya. Kita nggak bisa memisahkannya sekali lagi dari pribadi Yesus Kristus. Und doch, wenn wir auch über Salz sprechen, nicht nur über Licht, kann man das nicht trennen von der Person Christus. Ya, karena kalau kita separate memisahkannya dari Yesus Kristus, kita akan mengerti metafor ini secara keliru, pasti akan keliru. Denn wenn man das versteht außer Christus, dann würde man es falsch verstehen. Ya, lalu kita pikir kita sudah menjadi terang, kita pikir kita sudah menjadi garam, padahal bukan itu maksudnya ya. Wir denken dann, wir sind schon Licht, wir denken, wir sind schon Salz und sind es tatsächlich nicht. Maka sekali lagi, bagaimana kita mengerti metafor ini di dalam kaitan dengan pribadi Yesus Kristus. Also es ist wichtig, diese Metapher zu verstehen in Verbindung zu der Person Christi. Yesus itu penuh dengan cinta kasih. Denn Jesus ist voller Liebe. Kata-katanya nggak pernah hambar. Und seine Worte sind nie fade. Jadi dia memberikan rasa ya di dalam kehidupan saudara dan saya. Und das gibt Geschmack in unserem Leben. Demikian juga dia adalah terang yang sejati. Dia bukan hanya terang yang sejati, dia bukan hanya menunjukkan jalan, dia sendiri adalah jalan yang benar itu. Und er ist das Licht, der zeigt nicht nur den Weg, sondern er ist dieser Weg. Ya. Tadi saya bilang dia bukan saja dia penunjuk jalan, tapi dia adalah jalan itu sendiri. Er zeigt nicht nur diesen Weg, aber er ist dieser wahre Weg an sich. Ya, kiranya Tuhan memberkati kita, kiranya Tuhan menolong kita untuk menjadi saksi Kristus. Möge Gott uns helfen und segnen, um Christi Zeuge zu sein. Di tengah dunia yang hambar, di tengah dunia yang gelap ini. Mitten in dieser faden und dunklen Welt. Minta saudara Ignacio untuk bisa menutup di dalam doa. Lass uns also gemeinsam beten. Vater im Himmel, wir danken dir für die heutige Auslegung und für die heutige Predigt. Wir danken dir, Herr, für die Erinnerung an unser Leben, Herr, um tatsächlich Licht und Salz zu sein in dieser Welt.
Lehre uns, Herr, weiterhin, dieses in Liebe auszutragen. Lehre uns, Herr, dieses im öffentlichen Raum auszutragen und hoffen sehr, dass mit unserem Zeugnis über dich Leute zu dir gebracht werden können. So wollen wir jeden von uns in deinen Händen legen. In Namen Jesu Christi beten wir dich an. Amen.